Kidole cha thamani. Jona Master. Wanyoshe, wanyoshe. Nitanage Shabani Shabani. Lelo hangi niza kuzungumzia abasumba. Baliyutogwa makundi du badumu kuchola. Cholagi shikolo sana basumba, tuacheni na makundi. Ulu ujipandika jitunzage chiza. Lekaga sana shomi jane. Nitanage Shabani Shabani. Maina Studio, ashishio koko. Bana ba ng'wa lelo namuwile lekagi ubuchomoji. Bana ba ng'wa lelo namuwile lekagi ubuchomoji. Iyo wajichola utamanile uko wajifunya. Wapambanaga na shida mpaka akafuja na kucha. Wapambanaga na shida mpaka akafuja na kucha. Bebe wajibucha, angu jibize jako lekaga. Bebe wajibucha, angu jibize jako lekaga. Riziki ya maisha ndamu namuwile basumba. Riziki ya maisha ndamu namuwile basumba. Tucholagi toyopa ulu tojipandika tujitunze. Bana ba ng'wa lelo namuwile lekagi ubuchomoji. Bana ba ng'wa lelo namuwile lekagi showibi. Ng'wiyo wajichola utamanile uko wajifunya. Wapambanaga na shida mpaka akafuja na kucha. Wapambanaga na shida mpaka akafuja na kucha. Bebe wajibucha, angu jibize jako lekaga. Bebe wajibucha, angu jibize jako lekaga. Ning'we namuwila abasumba gete giki, bebe utoolile u nke oko akweshimile, lakini ulu wajipandika wajimala ku bashimbe, wayugenia mashimbe du mu senta, u nke oko washila ni ndala jashilaka. Bing'we! Ning'we namuwile abasumba, ning'we namutambulile. Ning'we namuwile abasumba, ning'we namutambulile. Muliyuhuba no basumba, ning'we namutambulile. Bebe utoolile u nke oko akweshimile. Bebe utoolile u nke oko akweshimile. Ulu ng'wajipandika ujimala ku bashimbe. Ulu ng'wajipandika ujimala ku bashimbe. Nke oko angu washila angu ni ndala ugayiwa. Ukusaba nanali basumba ning'we ilegebishagi. Ukusaba nanali nangi uli Mungu ng'wenekele. Ning'we namuwile abasumba ning'we namutambulile. Ning'we namuwile abasumba ning'we namutambulile. Bebe utoolile u nke oko akweshimile. Bebe utoolile u nke oko akweshimile. Ulu ng'wajipandika ujimala ku bashimbe. Ulu ng'wajipandika ujimala ku bashimbe. Ukusaba nanali nangi uli Mungu ng'wenekele. Ukusaba nanali nangi uli Mungu ng'wenekele. Nke oko angu washila angu ni ndala ugayiwa. Ubiza giti akambagwa basumba ning'we ilegebishagi. Ulu ng'wajipandika ujimala ku bashimbe. Ulu ng'wajipandika ujimala ku bashimbe. Muliyuhuba no basumba ning'we ilegebishagi. Muliyuhuba no basumba ning'we ilegebishagi. Baba Juma ng'wana Kaswahili, ng'wilage hoi nu baba Lwaho ng'wana Kaswahili giki, lelo niza kubawila abasumba bachole shikolo, balekane na makundi. Aliki nulu ukipuna u mu senta gete dilu, ulisanga butulugunya du, wayibuja ibi abene abaluhusiwa kwiza mu senta dilu iyi. Badugu bane, cholagi sana shikolo, tulekanagi na makundi ga kuyubishana Simba na Yanga. Alihuzunika sana ng'wana Delana. Wizi mbaya sana, vijana wenzangu, tutafuteni kazi, tuacheni makundi. Ukizipata rafiki, zitumie vizuri. Tunza akiba, kesho itakusaidia. Na babo basaba bahangaika ngosha, na babo bajikwa bahangaika nkwingwa. Wizi mbaya sana, vijana wenzangu, tutafuteni kazi, tuacheni makundi. Ukizipata rafiki, zitumie vizuri. Tunza akiba, kesho itakusaidia. Na babo basaba bahangaika ngosha, na babo bajikwa bahangaika nkwingwa. Tutafuteni kazi, tuacheni makundi. Wizi mbaya sana, vijana wenzangu, tutafuteni kazi, tuacheni makundi. Ukizipata rafiki, zitumie vizuri. Tunza akiba, kesho itakusaidia. Na babo basaba bahangaika ngosha. Tucholagi, na babo basaba bahangaika. Mami Malulu, ulu ulibisha, jaga umaleje ubujiku. Bayanda bado sana, baligata nziki mpaka 15,000. Uyibuja benaba i hela bajinjaga hali, nuulu h'i ngoko jise duhu. Badugu bane, Baba Hoja ng'wana Saguda, lagulaga sana mfumu one, iluli ndi henaho. Bana ba ng'wa lelo namuwile lekagi ubuchomoji. Bana ba ng'wa lelo namuwile lekagi ubuchomoji. Ng'wiyo wajichola utamanile uko wajifunya. Wapambanaga na shida mpaka akafuja na kucha. Wapambanaga na shida mpaka akafuja na kucha. Bebe wajibucha, angu jibize jako lekaga. Bebe wajibucha, angu jibize jako lekaga. Riziki ya maisha ndamu namuwile basumba. Riziki ya maisha ndamu namuwile basumba. Tucholagi toyopa gulu tojipandika tujitunze. Bana ba ng'wa lelo namuwile lekagi ubuchomoji. Bana ba ng'wa lelo namuwile lekagi sho wibi. Mayu Dela na ng'wana Nzila, wabyala mhuli ya nkondo. Ngisijage hoi u mayu Rebeka, iki Nyamvika henaho. Yaya u kung'wiba nu mayu Lambo ng'wana Nzila. Nazungumzile lelo abasumba aba, baleke gete ubuchomoji. Aliki nuulu ukajumadisi kwi bujiku, uwingi mu budulugunya duhu. Hey. Tucholagi shikolo bayanda, tulekanagi na makundi gatutugunanhaga jose-jose. Badugu bane, Mayu Dela na ng'wana Nzila, hangamaga sana. Vijana wenzangu, tutafuteni kazi, tuacheni makundi, tutafuteni kazi. Vijana wenzangu, tutafuteni kazi, tuacheni makundi, tutafuteni kazi, tuacheni makundi, tutafuteni kazi. Jonas, master wa kinanda. Tutafuteni kazi, tuacheni makundi. Sui! Ukuje! Sui! Tutafuteni kazi vijana, tuacheni makundi ya kuwa tunakaa kwenye senta. Cholaga kwanza nghana wize ubishana. Badugu bane. Shi! Shi! Tulaga! Wewe Magu, msalimie sana Benisi na Katula. Vijana wenzangu, tutafuteni kazi, tuacheni makundi. Vijana wenzangu, tutafuteni kazi, tuacheni makundi, tutafuteni kazi. Wapi Bumba Boy, msalimie sana Matulanya, pande za Bushetu. Ishi! Uli, uli! Tuli! Tuli! Dayaga muna biti, dayaga muna biti, nalekwigwa gete. Bebe Nyanda Minziku, nakajipandika sana isalamu jako nsumba ng'wichane. Wapi Mashili Gidika, nakuhama sana. Aleka abayanda dilu sana bipunaga kwanza kubishana. Nulu milimo bati najo. Tucholagi kwanza. Tunashona kuyuga, kuyuga kinanda. Wanted tomorrow. Na ka Kingereza hoi jo nango. Tihunga bisabo tutasomile. Tuli. Tuli. Zugu. Zugu. Shilaga. Shilaga. Shinaga, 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 shinaga. Yaya kujonga, shinaga tu. Wapi MC Mchicha, pande za Kangetute, MC nambali 1. Nahumulije, humulije kwanza henaha. Aliyo nahumulija no. Suli! Suli! Suli, suli, suli! Subika! Subika! Shilaga! Tulaga! Sugula! Sugula, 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 sugula! Ishi! Icha! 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 Guku one Mayala Munda muna Lulindi, degelekaga sana ishomi jane. Yaya kung'wiba nu nghabi Charles. Ahilugala ya badugu henaho, basambagijage sana ishomi jane. Sumi, sumi. Vice Makompyuta, sambaza sana wasambazaji wangu. Sambaza na hiyo. Bebe Madingo Tachi muna Chandulu. Sambajaga sana sambazaji wanu. Ahenaha ba madako lulu. Tuli. Ahenaha magukulu aha. Magukulu, magukulu, magukulu. Sube. Bamala lulu aba madako lulu, twingile nise lulu. Tuli. Bebe Chale, bachomelelage chiza amageti ayo nawe Nyamilama. Sumba ng'wichane. Lelo tubine, lelo tubine, lelo tubine, lelo tubine. Sorry. Namubuji iswali bashabiki bane, ulu ufunga iduka utuula igufuli, ulogoha kwibiwa mo ibizaa. Ulu ufunga mu hoteli, ulogoha kwibiwa mo imandazi nulu chapati. Iswali lyane nalimubuja giki, abo bakafungaga ha nyango goha choloni, batuula ho n'igufuli, bakogohaga kwibiwa mo iki? Mami one Majinji ng'wana nzila, hangamaga sana. Wapi raisi wa Olembo? Tula. Tutaga, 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 tutaga. Shilaga. Shilaga. Tujage. Mashaka ng'wana Kabengwe, cholaga sana, uli nchoji ntaale sana. Nakuhama nang'ho Katigizu, aha Kangetuti henaho. Simamiaga sana mamashini ga ng'wa namhala Lwaho ng'wana Kaswahili. Bila kumsahau DJ wangu Kasaki, pande za Kangetuti. Nene noya.